Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Enn tre long kestion ladan, enn madam pe explik so problem, ke li finn separe, li ena zanfan, e rezon de so separasion, san finn ena talak, ke lafami garson, li ti pe abit avek so misie e paran de so misie. Alor, finn ena enn malantandi oubien enn doutans ki finn kree, komkwa madam la, li dan lasorselri. E kom prev ke bannla finn avanse pou li dir li dan lasorselri, se ke prezans bann tabiz. Alor donk, sa finn dezenere ziska ke misie la finn separe avek so madam san ki donn talak, e madam la ti an vwa de fami. E la, madam la ena de zanfan aparaman. Li pe res kot so paran, vedir madam la pe res kot so mama, papa, inklian so bann zanfan. Alor donk, pena okenn kontak, sof parfwa sertenn bann ti shopping pou bann zanfan. E misie la donn selman enn parti larzan, e leres depans, se fami madam la ki fer. Aparaman, sa pe al pli dezenere, kot la, li pe vinn enn problem, kot aparaman, garson, papa la osi pe koumans mont latet zanfan la pou montre ke madam la ki pa bon. E madam la osi pe dir ke misie la ek so fami, zot osi zot frekant miadi, zot frekant tabiz, et cetera. Alor donk, ki konsey ki mo kapav done dan sa sitiasion la? Toudabor, dan bann sitiasion parey, kot ena separasion, kot ena zanfan, et cetera, ena de gro problem. Ena enn problem, ena enn fos, ena enn persepsion, ena enn doutans, mefians ki pe kree dan lafami ant de personn. Dezieman, ena enn separasion. Alor, pou rezoud sa de problem, nimero 1, bizin ena bonn volonte de lapar de de parti. Bonn volonte tre inportan, parski si pena volonte, alor nou ena de opsion. Swa ke nou donn sakenn trankilite, separe alamiab, swa ke zot rekonsilie, e zot met tou bann problem de kote, zot rekonsilie pou le bien de sa koup e osi de sa bann zanfan. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir apre enn, vedir separasion, فلا جناح عليهما أن يتراجعا, pe inport apre enn divors, si madam la inn remarye, inn rekite, misie la anvi rerant dan nika avek sa madam la, فلا جناح عليهما, pena okenn mal, vedir pou refer enn relasion, إن ظنا أن يقيما حدود الله, si zot panse ke zot pou kapav maintenir lalwa d'Allah, vedir lalwa de maryaz. Alor donk, rekonsilie e met bann problem, vedir de kote pou zot prop bien, pou le bien de zot zanfan, pou tou dimoun gagn trankilite ar zot osi, oubien separe alamiab, e zot donn zot mem trankilite, zot donn zot zanfan trankilite, zot donn dimoun trankilite. Sa se premie kiksoz. Alor, sa toudabor, nou bizin, pou kapav ed zot, nou kapav, nou dispoze pou ede. Zot kapav kontakte nou, me pa pou le moman, apartir deziem semenn zanvie, zot kapav vinn get mwa, mardi ou zedi, lor nimero 5 9 18 46 19. Inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala desid le meyer pou zot. De lot kote, sa mefians, sa se enn travay shaytan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, إياكم والظن, fer atansion avek doutans, فإن الظن أكذب الحديث. Parski doutans, sa mem pli pir de bann mansonz. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, اجتنبوا كثيرا من الظن. Res lwin, abstenir avek boukou de bann move doutans. إن بعض الظن إثم. Parski sertenn bann doutans, li amenn, vedir sertenn pese an limem. Alor, donk, tabiz pa vedir, pa sinifie lasorselri. Malgre ke tabiz, li pa enn kiksoz, dapre lopinion pli otantik, se pa enn kiksoz ki akseptab, me ena tabiz ki shirk, ena tabiz pa neseserman shirk. Ena tabiz, ena verse Koran, ena tabiz, ena bann alfabet shirk. Li depann. Savedir ke nou pa kapav baz lor tabiz pou dir ke enn dimoun dan lasorselri. Alor ke lironi ladan, le de parti mars dan tabiz. Alor donk, nou bizin tir sa bann kiksoz la. Me advice ki mo kapav donn sa koup, e osi bann lezot koup, e bann dimoun ki pe ekout mwa, konsernan bann paran ki abit avek zot zanfan. Si nou konpran ena bann eksepsion, ena bann sitiasion eksepsionel, kot ena enn vie mama ki li pena personn, li ena so prop garson selman, alor nou pa expect ke garson la dir, "Be mama al dan home, oubien res enn kote, kan to malad, mo vinn get twa." Non, li bizin gard so mama avek li, e tifi la, li bizin, o depar mem, avan maryaz, dakor avek sa kondision la, ki so belmer pou res avek li. Pena swa, parski demin, sa tifi la osi, li kapav, kan li vinn vie, li trouv li dan mem sitiasion. Me si enn misie, enn madam, mama, papa ankor, zot ankor for, zot ankor an bonn sante. Alor, liber zot zanfan. Donn zot lespas pou zot viv. Pa rant dan zot lespas, fatig zot. Finalman, madam pena privacy, garson pena privacy. Toulezour, vie dimoun sa, toulezour pou ena enn komanter pou fer lor misie, lor madam, enn komanter pou fer lor zanfan. Alor, ou pou briz lakaz ou zanfan. Les zanfan viv trankil. Arete avek sa kapris pou gramatin tanto vey belfi, vey garson. Mem si ena enn sel lakaz, donn li enn lespas, pa rant dan zot problem. Kan enn kiksoz ki ou kone pe vinn grav, lerla ou kapav donn enn konsey. Me sa ki nou remarke ki bann paran pe fer, zot ranpli lespas sa misie la, sa madam la, zot disturb sa bann dimoun. Alor, nou ena enn zis milie, si enn mama li vie, li pena personn, oubien enn papa li vie, li res ek so zanfan, pena okenn dout ladan, me selman, mem si li pe res ek so zanfan, napa rant dan problem misie madam. Pa rant dan problem misie madam, e osi donn zot serten moman enn privacy. Si zot pena okenn lakaz pou ale, zot res dan mem lakaz, alor donn zot enn serten privacy. Mama la, li res dan so lakaz dan serten moman de lazourne, dan so lasanm. Les sa belfi la trankil, les sa garson la trankil. Lerla nou kapav gagn, vedir, trankilite dan menaz. Alor donk, nou fer dwa pou sa paran la, ki Allah rekonsilie zot, e rekonsilie zot ek zot belfi, ek zot zann, inshallah, e nou laport ouver, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer fasil. Kestion swivan. Eski gagn drwa ena akwariom dan lakaz? Pena okenn mal, pena okenn plas ki haram. E dapre, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e bann zanfan ti pe gard bann zwazo dan lakaz, be ti pe kaptiv bann zwazo. E osi, savedir si zwazo gagn drwa, akwariom osi gagn drwa. E dayer, sa bann pwason dan akwariom la, zot kondisione pou viv dan akwariom, zot pa kapav viv dan larivier. Alor donk, pena okenn mal ladan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo travay delivery atraver Lil Moris. E resaman, mo'nn remarke ki dan kontra la, kontra ki vedir pou fer bann delivery, setadir klian la bizin sign enn sign and return it back. Enn klian bizin signe, retourne, e dan kontra la, kontra la asosie avek Sim Finance. E savedir, boukou dimoun pe dir ke li permisib, me mo pa tro konvink lor lakestion de Sim. Alor, donk, dapre hadis Muslim, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn modi bann ki pran lintere. Alor, toudabor, par rapor a lintere, par rapor a Sim. Sim haram ziska prev di kontrer. Se Sim ki bizin vini explik so sitiasion, me valer di zour, napa ekout serten bann dimoun. Parfwa, ena serten bann dimoun ki ou trouv zot ena labarb, ou trouv zot parfwa dirizan serten bann organizasion, zot plin, zot nwaye, zot lagoz dan lintere. Ena bann dimoun ki dan bann organizasion islamik, ki ou tann zot bann gran, gran, vedir, bann gran, gran non, e zot la plonze dan lintere, zot, akoz zot dan lintere, zot rod montre, zot rod zistifie zot aksion devan dimoun. Alor, nou pa get, dapre Lislam, se pa par rapor a imam, a sheikh oubien serten bann latet mafia dan lakominote. Lislam, se Koran ek Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Lintere, se lintere. E fason striktir de Sim, se pirman lintere, sof si li vinn donn nou bann detay ki prouv lekontrer. Alor, dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir ke Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li dir, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, le messager d'Allah finn modi, آكل الربا, celui qui consomme l'intérêt, ومؤكلها, celui qui paye, vedir lintere, وكاتبه, et celui qui écrit l'intérêt, وشاهديه, et aussi les deux témoins qui témoignent le contrat de l'intérêt. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, هم سواء, tou egal dan pese. Sa hadis la raporte par Muslim. Alor, par rapor a, vedir Sim, se enn kontra ki redize par, vedir le manager de sa magazin. Alor donk, li azir kom enn intermedier, Sim, li finans, vedir lasa de sa klian la. Lerla, an retour, klian la, li pey Sim. Striktir la, li koumsa. Mo ena pou aste enn televizer oubien enn masinn lave, masinn a lave. Alor donk, mo al kot enn magazin. Magazin la dir mwa, si ou pou pran par kredi, pas par Sim. Lerla Sim, ki li fer, savedir, finalman, magazin la mem, oubien li kontakte Sim, oubien mwa mo kontakte Sim. Sim aste sa masinn a lave la, li pey li lasom total o magazin, magazin la, li, so problem inn termine. Lerla, mwa, mo dwa Sim. Sim pey 10 000 pou sa masinn a lave, mo dwa Sim 10 000 roupi, plis enn som, enn marz de profi, plis so lintere. Alor, donk sa li totalman haram. Me par kont, par rapor a ou, travayer, savedir ou, ki ou travay, se ou pe transport bann item. Alor, kan ou ariv kot sa dimoun la, lerla ou fer li signe ki li finn resevwar ou, vedir ou lartik. Se pa ou ki rediz sa kontra de Sim. Savedir ou selman ou enn transporter dan kamion, enn sofer, ou pe bizin, setadir, make sure ke ou finn handle sa prodwi, e li finn kolekte sa prodwi an bonne et due forme, e li finn signe, ou finn signe. Si koumsa, pena okenn mal. Ou problem konserne, ou konsern par selman transpor. Transport, ou pe transport item. Ou pena nanye a fer avek le kontra de vant. Par kont, si ou pe dir mwa, kan ou pe al kit li, ou pe fer kontra ant ou avek Sim, oubien ant le klian avek Sim, sa li totalman haram, ou pa gagn drwa fer sa. Savedir li depann ki ou pe fer dan sa moman la. Eski ou pe fer li signe komkwa li finn rekiper ofisielman lartik ki li finn aste, oubien ou pe fer li signe enn kontra ant le magazin e Sim Finance. Si sa deziem la, li haram, si selman pou acknowledge resevwar le prodwi, pena okenn mal, savedir ou, savedir antan ke transporter, selman ou transport enn item ki magazin inn fer ou transporte. Ou pa inklir dan, vedir le kontra ki finn ekrir ant Sim e le klian. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn husband, enn epou gagn drwa res trankil, li pa kominik avek so madam, e li zis res lor so portab, e madam la finn resi get lor portab misie la, li finn dekouver bann kiksoz ki pa korek, ki enn madam pa pou gagn drwa aksepte, ki so misie pe fer eloz bann madam, pe avoy zot bann love letters, bann foto ki indesan, bann klip pornografik, pe avoy bann madam etranze, lerla, misie la pe dir, non, so bann kamarad sa. Alor, donk, eski madam la ena drwa pou ignor, eski misie la ena drwa pou ignor so madam, e li pa, kouma dir, li pa trouv so madam, e si sa persiste, pena okenn kominikasion ant le de, e pena okenn, vedir kontak fizik, selman misie la res lor portab, e li pa fer salat, e madam la, vedir, koumsi li pena okenn lexistans, li pena okenn prezans dan lakaz. Alor, madam la pe demande, be si madam la ti fer sa betiz parey, alor ki reaksion sete, misie la ti pou ena? Alor, donk, li pe demann enn konsey. Alor, premierman, misie la, li pa gagn drwa fer sa, parski ou pa gagn drwa azir koumsa si ou enn madam, si ou enn misie marye. Kifer nou marye? Nou marye pou viv enn lavi, vedir prop, malgre ki perfeksion pena. Pena personn ki li enn epou parfe oubien enn epouz parfet. Me tan kapav, nou viv onet avek nou partner, nou res dan le drwa semin tan ki kapav. Me sa ki ou misie pe fer, se pa enn febles sa. Sa se enn gro problem. Enn gro problem pou ki li pe fer bann betiz parey, e misie, madam la inn okouran, la osi li pe persiste dan sa move semin. Alor, fodre pa ki misie la persiste dan sa kiksoz la. Madam la, si ena zanfan, alor donk, li pa fer nanye brital, li pa fer bann aksion ireflesi, prezerv ou lakaz, parski lakaz la se ou hak sa, misie kapav sanze, pran pasians, si ou kapav fer enn dimoun koz avek ou misie, alhamdulillah, fer dua pou misie, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala sanz li, me dan oka bizin kelkenn fer enn rapel avek ou misie. Fodre enn imam. Enn imam koz avek li, si ou kapav koz avek li, li'nn sanze, alhamdulillah, me dan sa ka la, bizin tir li dan sa problem. Misie la inn pieze. Misie la inn tom dan enn piez, ke li bizin sipor, bizin lame pou tir li ladan, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala ed ou pou ki ou rekiper ou misie, pou tir li ladan. Anmemtan, ou bizin gete, ser an Islam, parfwa, boukou de fwa, ke bann misie, san ki nou pe donn exkiz, nou pe sers bann exkiz pou misie la, so bann konportman. Parfwa, ena bann madam, zot pa konn amenn zot rol madam dan lakaz. Zame zot fer zot bel dan lakaz, zame zot badinn ek zot misie, zame zot atir zot misie. kot trouv zot avek enn linz, vedir sal, enn linz ena masala lor la, kot trouv zot selman dan lakwizinn, zame zot makiye pou zot misie, zame zot badinn ar zot misie, zame zot atir misie la sexielman. Alor, parfwa arive, sa li vinn enn rezon, ki li pa enn exkiz. Parfwa li vinn enn mwayin pou Shaytan fer misie la tom dan bann move semin. Alor, bann madam bizin pran kont ke fer atansion, sa lepok la, vedir derapaz, li telman fasil, ou bizin konn gard enn bon relasion avek ou misie, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer fasil. Kestion swivan. Eski enn misie gagn drwa met parfin ki ena lalkol pou fer namaz? Mazorite bann oulama dir pa gagn drwa. Le kat mazhab, lopinion mazorite parmi le kat mazhab dir pa gagn drwa, me lopinion ofisiel ki nou, nou krwar ladan, ke sa se lopinion ki siporte par sertin savan, ke lalkol, Allah finn fer haram pou konsome. Me lalkol an limem, li pa inpir. Savedir, li pa neseser ke kan kiksoz li haram, li inpir. Li pa enn lalwa sa. Ena kiksoz ki li haram, me li pena nanye dinpirte. Alor donk, par exanp, nou ena boukou bann kiksoz ki, an limem, li pa, par exanp, li haram pou enn misie, li marye avek so ser. Me eski so ser inpir? So ser pa inpir. Alor donk, pena okenn plas ki finn dir lalkol inpir. Finn dir lalkol, li vedir li pa bon pou, vedir pou konsome. Dayer, si lalkol ti inpir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou aksepte ke bann sahaba zet lalkol partou dan semin dan Madina, kot dimoun marse pou al fer namaz, dan bann riel. Alor donk, bann sahaba, kan lalkol ti vinn haram, zot ti devers lalkol partou dan bann riel de Madina, kot sa li vinn ti, kouma dir, enn larivier. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti dir pirifie sa, pa ti dir zet delo, pa ti dir personn pran zot prekosion kan zot pe marse, tansion ki zot vinn masjid avek inpirte. Alor donk, lopinion pli otantik, se ke lalkol li pa inpir. Donk, si enn dimoun li met parfin lalkol pou vinn fer salat, pena okenn mal. Kestion swivan. Assalamu alaikum, kan donn enn pov kas lintere, eski depi dan labank, ki ena dan labank, eski bizin dir li ki sa larzan la, lintere, de lapar de nou ser Arifa Mourabi? E toudabor, larzan lintere, nou pa donn tou dimoun. E nou pa servi sa, nou pa fer sa vinn enn kiksoz, enn alternatif a zakat oubien sadaqa. Larzan lintere, se enn larzan ki nou debaras li o pli vit posib. Alor, donk, ki nou kapav fer avek larzan lintere? Nou kapav donn bann dimoun ki tre, tre, tre pov, ki dan bann sitiasion tre irzan. Nou pa donn sa tou dimoun ki pov. Par exanp, enn dimoun so kouran pe al koupe, so delo pe al koupe, oubien li ena pou pey lamann, ena kes lapolis. Alor, bann kes parey, oubien li dwa lokasion, so propriyeter pe rod met li deor. Dan sa bann ka la, ou kapav, vedir, servi sa pou donn li, pou li fer sa bann kiksoz la. E dan bann ka exsepsionel osi, si enn dimoun, li pe vreman dan enn sitiasion tre grav, kot, par exanp, enn madam, li pena misie, zanfan malad, bizin aste medikaman, et cetera. Alor, donk, dan bann ka exsepsionel parey, ou kapav done. Si sa bann dimoun la trouv dan bann sitiasion parey, ou pa bizin dir zot ki larzan lintere, parski pou zot, li pa larzan lintere. Pou zot, se ou pe donn zot enn larzan, pou li, pa enn lintere, se enn donasion pou zot. Alor, pena okenn mal, ou pa bizin dir zot. Kestion swivan. Kan nou pe koup enn bef e enn poul, so likou inn sote net, eski gagn drwa sa? Donn enn explikasion. Pena okenn plas ki haram, me li pa prinsip. Prinsip se koup so, vedir, de lavenn zigiler, so tib manze e so tib respiratwar. Ena kat kiksoz ki bizin koupe, idealman. De lavenn zigiler, e tib respiratwar e osi so tib manze. E ou pa koup likou la konplet. Me si inn arive, par erer, ou finn koup likou la konplet, pena okenn mal. Mem si volonterman ou koup li, li pa haram. Pena bann oulama dir haram, me li makrouh, li pa enn kiksoz ki fezab, nou pa fer sa, vedir, volonterman. Alor, donk, pena nanye de haram. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun so papa pe pa'nn pran so responsabilite dan le sans ki li pa provide pou so bann baks. Mo pa'nn konpran se kwa sa, baks, mo bizin get diksioner. Zanfan zis okazionelman, li'nn aste bann school stationery, donn enn ti pocket money. E sa zanfan la deteste so papa, e ena enn rankinn dan so leker kont so papa, me li pa montre li an aksion. Kan papa la, li gagn enn maler dan so leker, li santi li kontan. Me si dimoun demann li si li kontan so papa, li dir wi, zis pou pa fer papa la, pa fer ribat papa la. Eski se enn form dipokrizi? Eski lefe ki si zanfan la, li koz manti avek so papa, ek lezot dimoun pou dir ki wi, li kontan so papa, eski se enn gran pese? Eski se enn mansonz? Dapre ou'nn explike, sa zanfan la ena enn problem latet. Li ena enn problem sikolozik. Savedir li mank lafeksion. Sa garson la, li mank lafeksion. Parski natirelman, enn zanfan, li kontan so mama, papa. Mem ki kantite mama la pa bat li, papa la bat li, so mama res so mama, so papa res so papa. Savedir, li finn fristre depi so lanfans, li pa'nn gagn lamour, li pa'nn gagn lafeksion, li pa'nn gagn latansion, li finn devlop enn problem sikolozik ki li finn fors limem pou ena laenn pou so paran. Alor, bizin swegn zanfan la, bizin fer li konpran ke sa ki ou pe fer la, sa rol la, li pa marse sa. Parski ou papa res ou papa, ou mama res ou papa, ou mama. Alor, dezieman, islamikman parlan, ou pa gagn drwa azir koumsa. Parski kouma ou finn vinn lor later? Ou pa finn vinn lor later dan enn veso spasial. Ou finn vinn lor later, Allah inn kre ou, me atraver ou mama, ou papa. Allah subhanahu wa ta'ala finn demann ou pou ena rekonesans pou sela. Selman pou sa, ou pa pou kapav remersie ou mama, papa, ki zot finn met ou omond. Alor donk, ou bizin ena rekonesans. Tou sa ki mal ki petet ou mama, ou papa inn azir anver ou la, ou pa pou kapav ranplas sa kado li'nn donn ou. Kado vedir alavi, finn donn ou, vedir nesans lor later. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ridallah fi ridal walid", Allah li kontan ou si ou papa kontan ou. "Wa sakhatullah fi sakhatil walid", e Allah ankoler avek ou si ou papa ankoler avek ou. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Viv avek zot dan enn bon fason. "Wa la taqul lahuma uff." Napa dir zot ouf. Alor donk, ou bizin sanz ou mantalite, sanz ou atitid, konn pardone. Pardone parski sa ki ou pe fer vizavi ou papa pli grav sa ki li finn fer anver ou. Sa atitid ki ou pe amene la, sa lipokrizi ki ena dan ou la, sa mantalite ki pa korek, ki prezan dan ou la, li pli grav ki erer ki ou paran inn fer anver ou. Alor, sanze avan tro tar, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yadkhulul jannata aq." Li pa pou rant dan jannat kelkin ki mal azir anver so mama, papa. Alor donk, ninport ki erer ki ou mama, papa inn fer, pardonn zot. Pardonn zot, li meyer pou ou, parski li pou dan ou prop lavantaz. Si ou pa pardonn ou mama, papa, zot pa pou perdan zot. Se ou le gran perdan dan dounia, ou pou enn kelkin malere, kouma ou malere aktielman, e dan lodela osi ou pou malere, e li pou sagrinan pou trouv ou sitiasion. Mo konpran ou, parfwa ena boukou bann mama, papa inn mal azir, zot pe bliye ke zanfan osi ena enn konsians, zot mal azir, me nou pa retourn lemal par lemal. Mama, papa bizin get bien kouma zot viv ek zanfan, parski zanfan ena enn santiman, zanfan kapav, shaytan explwat zot, dimoun explwat zot, fer zot pans move lor paran. Alor mama, papa bizin konn viv ek zanfan, e zanfan bizin konn viv ek mama, papa, me li pa enn exkiz si finn ena bann maldonn, finn ena bann mankman dan konportman mama, papa, pou ke zanfan adopte enn atitid parey. Alor donk, falya'fu, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki nou pardone, walyasfahu, e ki nou tourn paz. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Eski zot pa kontan ki Allah pardonn zot? Alor pardone. Si vreman ou papa finn fer ou ditor sa kantite la, pardonn li, e ou pou vreman gagnan opre d'Allah, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo misie, a sak fwa gagn enn diskision avek mwa, li tret mwa de nwar touni, mo fami de charite. Odebi, sa ti sok mwa, ti bles mwa boukou, e mo ti kone ki li pena nanye. Li pa ti ena enn drop, li ti drop out de liniversite, mo finn fer li gagn enn travay dan konpagni kot mo travay, kom kad. Li'nn integre mo lekip, li'nn travay pandan 5 an, li'nn kontign fer so letid an paralel e li finn gagn boukou fasilite dan so travay par lord Allah. Azordi, li ena enn masters e li enn pli bon travayer. Tou sa lane la, mo'nn ankouraz li, siport li, ed li pou li al delavan. A note ki, kan nou ti marye, li pa ti ena nanye e li ti vinn dan enn fami tre modes. E mo ti pe earn trwa fwa so saler, me zame mo'nn pas komanter lor so status ou so fami. Okontrer, mo'nn ed li finansierman pou konstrir lakaz, aste so loto. Li enn dimoun ki ena konesans din. Eski li bizin aksepte, eski mo bizin aksepte ki li tret mwa, mo fami de sa fason? Ki konsekans dan so bann parol blesan, et cetera? Bazan lor sa ki finn dir, ou misie, li pena lintelizans, li pena din. Parski enn dimoun ki ena din, li bizin konpran ke Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan larogans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من كان في قلبه مثقال حبة من خردل لم يشم رائحة الجنة." Selwi ki ena enn lagrin moutard darogans dan so leker, li pa pou santi parfin paradi. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "ولا تمش في الأرض مرحا." Alor, napa mars kom arogan lor later. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan larogans. Alor donk, sirtou, Allah finn tir ou, finn tir ou misie, kot li ti enn mizerab. E Allah subhanahu wa ta'ala finn met li lao, finansierman, intelektielman. E nou pa bliye ke Allah subhanahu wa ta'ala يقبض ويبسط. Allah li pran e li done. Allah li repran osi. Allah dir dan Quran, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Si nou rekonesan anver Allah, Allah pou ogmant so faver lor nou. "ولئن كفرتم", me si nou ingra, nou refiz pou aksepte Allah so faver lor nou, par nou atitid, par nou konportman, "إن عذابي لشديد", sertennman pinision Allah, Allah dir, "Mo pinision li sever." Kouma Allah finn donn ou misie, Allah kapav repran. Alor nou bizin et inb. Nou bizin toultan res dan, vedir avek imilite, viv avek imilite. Alor misie pe fer erer dan so konportman, sirtou, vedir ke li inzis, ki li dwa ou enn rekonesans. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا يشكر الله من لا يشكر الناس." Li pa pou rekonesan vizavi Allah, selwi ki pa finn montre so rekonesans vizavi kelkin ki inn azir bien. Ou inn azir bien, li sipoze rekonesan anver ou. Alor li pe bliye so letan, fodre pa li reazir koumsa. Nou demann Allah pardon pou ou misie, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer li retourn a larezon, ou finn fer tousala pou fer Allah plezir. Par lamour pou Allah, e answit par lamour pou misie, ou finn azir bien anver li, rod ou rekonpans avek Allah. Savedir, sa ki ou finn fer, ou gagn rekonpans. Pou tou sa ki ou finn fer, lebien ki ou finn fer anver ou misie, Allah pou rekonpans ou, pran pasians, pa les sa disturb ou menaz. Li, li pou al rann so kont devan Allah, me ou fer dwa ki Allah fer li sanz so mantalite, fer li gagn vre mantalite mizilman, met din dan li. Li pena din dan so rezonnman. Ki Allah met din dan ou misie so rezonnman, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, sorry, mo pe deranz ou. Pena boukou mizilman kot mo reste, laplipar bann indou, ena enn tanp indien osi, me le problem se ke kan ariv ler namaz, zot fer zot lapriyer. E ena met televizion, fer bann sante, e dan tanp ena bann lapriyer, zot sonn laklos, et cetera. For for. Sa boukou deranz mwa e dekonsantre mwa dan mo salat. Akoz deza televizion e osi zot lapriyer, pe met, mo met lir boukou soura Baqara, mo fer, mo met for e mo met ruqya osi. Eski li enn pese mem mo pe fer namaz, ena bann lir e ruqya pe zwe dan lakaz? Akoz mo misie dir mwa tansion pa bon. Si mo pa fer sa, li difisil akoz sa bann la met televizion, zot sante for for. Ou kone le problem, ser an Islam, zot pa an tor, nou tou ena nou drwa dan Moris, me ou kone ena enn lalwa ki nou pa gagn drwa deranz nou vwazin. Enn mizilman pa gagn drwa deranz bann non-mizilman, zot vwazin non-mizilman, e enn non-mizilman pa gagn drwa deranz enn vwazin mizilman. Parski nou tou imin, nou tou bizin trankilite. Me le problem, kouma ou pou kapav al rapel ou bann vwazin a lord, alor ke dan lakominote mizilman, ena fer pli pir? Pandan maryaz, konbien mizilman disturb lasosiete, disturb le vwazinaz? Konbien dan bann moman relizie, sipozeman, dan bann moman kot zot met mikro andeor, zot kriye, zot fer tapaz? Pandan ena enn lanwit, ena lanwit fer zikar pandan lanwit, dan oparler, deranz dimoun ki pe dormi. Alor, kouma ou kapav, ou pou ena le drwa moral pou al dir zot arete? Si ou ti enn kominote ke dan tou moman ou ti konn respe ou vwazin, ou ti pou ena enn drwa moral pou dir, "O mo vwazin, ou kone kan mo fer mo lapriyer, mo pa disturb zot, e nou pa disturb zot, si ou ti kapav bes enn tigit pou mo kapav gagn trankilite pou mo fer mo lapriyer." Li ti pou make sense. Alor, ou pa kapav fer sa, malerezman. Ena selman lalwa ke ou kapav kontakte lalwa si ou le, me selman mo konsey ou, pran pasians. Pran pasians, li pena okenn mal. Li pa pou afekte ou ibadat. Ferm ou lafenet, ferm ou lafenet, ferm ou laport, fer ou ibadat. E dayer, ler salat, li pa enn ler spesifik. Fajar, li koumans, zot pa pou disturb ou dan ler fajar. Fajar, ena ler depi, nou ena 1 er 30 par la, pou kapav fer fajar. Alor, rod enn ler kot ou gagn trankilite. Zohar, li koumanse, par exanp, midi edmi, ou get dan prayer time, ou pou kone, dan bann lor portab, ou pou trouve ke apepre ena 3 zerdtan pou fer namaz Zohar. Ou kapav rod enn ler. Namaz Isha, ou kapav fer ziska minwi. Rod enn ler kot bann la pa pe disturb ou, fer ou salat. Me si pena okenn ler, par exanp, enn lanwit, depi Maghrib ziska Fajr, zot pe deranz ou. Be ferm ou lafenet, ferm ou laport, pa bizin met ruqya, fer ou salat trankil. Kantite konsantrasion ou gagne, Allah konpran li. Allah li konn nou sitiasion. Allah li pa pou ankoler avek nou kan nou, nou viktim. Alor donk, ou pena pou met ruqya dan lakaz, fer ou salat, mem ou pe tann sante, mem ou pe tann zot lapriyer, li pa afekte nanye. Me pou set rezon ki li bon ki nou konsey bann frer, bann ser, si ou ena leswa, toultan ou rod enn plas kot ena pli boukou mizilman, pou pa trouv ou dan enn sitiasion parey. Si ou ena swa pou shifte depi sa landrwa la, li meyer ki ou shifte, ki ou res parmi bann plas kot la ou pa pou gagn sa problem ki ou pe gagne la. Si ou pa kapav, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah pa'nn met difikilte. Pran pasians e fer dua ki Allah sanz sa bann dimoun la, fer zot konpran, e ou fer ou ibadat, li pa pou afekte ou dan okenn fason. Pa bizin per, plas ou konfians dan Allah, ou pa pou gagn nanye, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.